Okay, you get German woman. For that 3 years, I believe say na through there you with her take connect, yeah, right? Okay, wetin happen? Why e be say that German woman, you no fit marry am, make e give you documents? I think come meet some Benin guys. Wey say, okay, they fit contact me to Italian woman. So the Italian woman, I come pay the Italian woman almost 12,000 euro. Cash, cash. 12,000 euro give. 12,000 euro for contract marriage. Good morning, good afternoon, and good evening to you all, my great viewers, depending on the place you are watching us from. Today, please, we have a guest with us here whom is going to be sharing experiences with us due to what he has gone through in this very place, Italy, and also other parts of European country. So please pay attention to this very interview. As usual, you know that our guests, we always showcase them on the screen. But this very one, he doesn't want to show his face. Please bear with us. There is a reason for this. Please. And just take your time and pay attention to this interview as we turn to our guests. Good evening, sir. Good evening, my brother. How things dey go now? Thank God, my brother. Well, good to see you. Thank you, my brother. Though. Okay, now I want quickly ask you one or two questions, and I believe through this interview, a lot of people will learn. Okay. And they hear you now, even as you dey talk now. No problem. Okay. Now, you don live for Nigeria, right? And you don also don live for here and other parts of Europe. Yes. Okay. Now, wetin make you, I believe say when you dey Nigeria, you get specific things wey be say you dey do. Yeah. Okay, so wetin you dey do for Nigeria before you comot? When I dey Nigeria after my secondary school, so I come start to dey work as for timber, where dem dey saw wood, you know. Okay. For my trade for Port Harcourt. Okay. Na wetin I come dey do, that business. Before I come come Europe, before I come leave the business, enter Europe. The business, na your own business, abi you dey work for with person? No, normally, before, na my own. You know, me and person dey, I dey work with person together. Okay, that is, na both of you na get together. Na me get the money, but then the person get the idea of the business. So me and them dey run the business together. Okay, that like partners. We are partner, but na me finance the business. Which you say for you to finance such projects, which you say you be hold your side small when you dey Nigeria. Everything been do okay, you know. Wetin come make you abandon such a project, enter road say you wan na Europe be Europe? No, when me, I no come, when I been, even me, na through flight wey I use enter Europe, you know. Okay. Through Paris visa. Na wetin I use enter Europe. I no pass through water or any other means. I just enter Europe through flight. I seek for my visa. At the end of the day, my visa come out. I fly enter Europe. Na for you to fit seek for visa to fly enter Europe, say you get money now. Na who get money now? Na who get money dey fly? No, where me from Port Harcourt, we do okay. I'm from Ikwerre for Port Harcourt, so Okay. Everything do okay. Now for Rivers State, you know, before you go see Rivers State people for all this side of Europe, e dey hard. Dem dey mostly dey come for study, you know? Yeah. Okay, now, you know, you never answer my question because people get interest. I believe this one na the most of the reason why be say you no wan show your face so that you fit give us details of how things take dey go. Yeah. You understand? Because people wan learn from you. We no just dey do this interview just to let people hear say we dey talk. Yeah, no, no. And we dey do this interview just to share experience so that people fit still gain direction. Direction. Because as we dey talk now, a lot of people wan learn to know wetin dem need to do, where we for make mistakes in order for them to do correction, and where we for still get am right in order for them to also take the path. You understand? Okay, now, wetin make you stand up, decide say you get money, you dey comfortable, you get your own business? Yeah. You just decide say na Europe. And as you talk earlier, you say we no dey too much dey find all these Rivers State people, maybe na Europe be their issues now. We understand quite all right. Why your own case different? Say na Europe be Europe. No, you know, say right from time, you know, when me, as I dey grow up, you know, say where you no dey go dey hungry you. Okay. You understand? So right from time as I dey grow up, I say make I come see this Europe wey people dey always dey go. Make I still enter this Europe, come see how far, how e be. Na so I carry find myself here, you know. So make I come still see how the place be. Na so I carry see myself here. Really? Okay. Now, when you comot for Nigeria, Yeah. where be the first place wey you for land? Where I first land na Paris. From there? From Paris, I enter Germany. You know, Okay, so where you come base, where you mostly base and live, as in where you settle down? Munich. For I live for Munich for 3 years, you know. Okay. For Munich, for Germany for 3 years. Really? There I come enter from Munich there, I come enter Italy. You know, because of documentation issue. Okay, so for that 3 years, wey be say you dey for Germany, no documents. No, no document. When I dey Germany, no document. But you were working. I dey work, yeah. I was working. So how life for that very place? No, life for Germany, you know, so as of that kind 2013, 2012, 2013. You know, so the problem of that Germany side now, if you no get document, na there wey people dey get a lot of issue. Okay. But if you don dey okay, say you get document, know wetin carry you come. First of all, na to know wetin carry you come, or wetin carry you come the countryside. Okay. So if you don come integrate, come get your document there, you no get any issue again. Unless na person wey come dey go put hand into wetin no make sense. Within the 3 years wey I spend for Germany, I know how Germany. Even since me dey Italy here now, since 8 years now, wetin I achieve within that 3 years, I no achieve am here for Italy for 8 years now. Oh, so now you spent 3 years for Germany. Now you are spending 8 years presently now. Yes, yeah. For Italy. The purpose why be say you move down here na documents. Na because of document, yes. Okay, now you wan tell us now say comparing 3 years for Germany to 8 years for Italy, say different, big difference dey. Difference today. Which one come big better pass? Even na still the glory of Germany, na im still dey carry me dey go to. Wetin I achieve for there, wetin me achieve for Germany, na im still some property wey I get for Nigeria, wey I buy for Nigeria, some things wey I do within that time wey I dey for Germany. Na wetin still dey carry me dey go today. At least the property and other things don appreciate, don appreciate. Those days when I dey Germany, all those things wey I buy now, since 8 years wey I dey Italy now, I never even fit buy all those kind of, I never even buy anything now. Just small small bungalow wey I just achieve since wey I dey Italy here. But when I dey Germany, wetin I buy, na im dey help me now. You know? Okay, now since wey be say you don, I know you don experience life, you get money, you experience money, you experience businesses before you come, just as you talk earlier before now. Okay, since wey be say you don dey suffer this issue of document and all that, all the struggle for all these things, you get anything wey be say any day wey be say e come your mind, maybe you regret, say, "I wish I know, I for no abandon the life wey be say I get for Nigeria, come Europe"? Definitely, your country na your country, my brother. You know say, see, our country na still our country, no matter anything. You no fit use our country. Freedom, we no too get the freedom wey we get for our country. We no get that freedom for Europe here. You know, Nigeria now, if you stand up now, just wake up in the morning, just say you wan open business. You no even need license from government. You don start business. But here now, you need to pass through procedure. Even if you say you wan start that kind thing, you no get that freedom to just go start business. Say you wan start business. E no dey easy. Okay. No, apart from that now, okay, now, due to all your experiences so far, wey be say you don gather now, say peradventure you get money now, say you wan settle down. I don't know whether you don marry now. No, I never marry for now. Okay, say you wan marry now, say you wan settle down, you wan relax, do investment, settle down. Where you for like No, na Nigeria now. They no dey ask person that kind question. Na Nigeria, my country, na my country where I go invest. Even most of all my investment, na my country now. I no fit stay at the age of 16. I don go back. I don go back my country now. But you say you achieve a lot. You don from here. Within the little time wey I dey here, at least as God dey bless me, I no dey invest am here. I dey invest am for my country. Because you believe say you dey go back there. Because I believe say I go back. You no understand? No, ladies, I don't know my own opinion. No. Me, I Yes, your own personal, yeah. No, I no fit invest anything for here, my brother. Why? No, no, no. The kind of life wey anything here, anytime can be 6 o'clock, my brother. No, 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 no. Even if say you get document, they fit even seize your document one day. Carry you go back. But if you no come get anything now, if you no come get anything for your country now, you go just go like that. Wahala dey. Go back, wahala don start. You go start from square one again. So everything wey I get na for my country. Okay, now, document na carry you come Italy now. Yes, na document carry me. Okay, I wish no be document if I no get anything to do with Italy. No, I no get anything to do. I fit come visit, you know. Okay, no be just say you wan come stay. No, come stay. No, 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 not my place. Okay, so far now for these 8 years when we say you stay here now, you don fit get the document now. No, for now I don thumbprint. Wow. I don thumbprint now. So any moment from now, by God grace. Which you say the document don show now. Show, yeah. Okay, if you take me 8 years. But at all, at all, you get am, na im be Na im be the most na the victory na im matter, Yeah. not be the processes. Okay, now, if you get this document now, Will you prefer to stay here for the place wey be say give you document, or abi you will move? Because No, my brother, even this night, I'll move. Once you come, I no dey sure say I fit dey here, I no go lie for you. I mean, I no dey sure say me. People wey give you document, you know, you No, I no go dey here. I dey here dey find wetin. You think say e don be like say na cage wey I dey for within these 8 years. Na cage. You know, Really? As the matter dey be now, where you no get, you no fit travel, you no fit move for 8 years. You come still get am, you wan come still stay here. Wetin I wan dey here dey do? I be say you wan appreciate them, na why they take give you document. No, I no appreciate wetin. They appreciate as I dey here all this while. Appreciate wetin. No vex. No vex. No, no problem. Okay. Appreciate wetin. When they take give you document, right? No, na to move. Okay. I go move. No be say that, because me, I get German woman. You understand? Wow. I get German woman wey dey Germany. So once I get the document, I can be able to marry the woman. Maybe some people dey listen to us now, they will think say wetin you wan come use 2 years to comot. I go marry for Italy there with the woman. From there, I will go back to, from there we can travel back to Germany and start living a good life there, start working. Okay, you get German woman. For that 3 years, I believe say na through there you would have take connect, right? Okay, wetin happen? Why e be say that German woman, you no fit marry am, make give you documents? At the first, when we come here, both of us come as a visitors. Come Italy here. We come here as visitors. So, e get wetin come sup, some Benin guys wey be say I meet here when I come new, as of 2016, when I land here. So I come meet some wrong people wey direct me say, okay, because as they reject our this thing, me and my woman, we no fit marry here. Come meet some Benin guys wey say, okay, they fit contact me to Italian woman. So the Italian woman, I come pay the Italian woman almost 12,000 euro. Cash, cash. 12,000 euro give. 12,000 euro for contract marriage. So at the end of the day, the Italian woman come, we finish the marriage. Come, you no gree follow up. Make we go Questura, go. Make dem call am make come sign. So I fit carry the document. The woman, na so the woman run. For Giorgetti here, He collect the money, he agree to. He agree, do everything. Even the Benin people still pay them. At the end of the day, he collect the money. 12,000 euro. 12,000 euro. Na last year wey I divorce here. So now wey I come seek asylum. If to say I know those days when I come, I go seek asylum. Maybe my woman for come down here. We go marry. From there, we go move. But as I come, based on say, just that hurry, hurry, you know, my just hurry, my I come go meet wrong hand. And that one na money wey be say you work for Germany carry come here. I say na my woman even count that money give. My German woman na even count the money give me. Say make I run the thing. Oh, which is to say she dey aware say you na wetin you wan do be that one. She want anything wey go better for me, wetin go do okay for me. Na she count the money give me, give the woman, give the Italian. Even e dey there, meet the Italian woman, say make him no fuck up. Okay, since when e be say you take do that kind of show now, wey take give that woman, that Italian woman, that money, na take run those package for that marriage. You don ever come across that woman again? I even na my, even the woman sef, even during the divorce now, na my lawyer wey come dey use as a lawyer. I don come across am for office. I don meet am for the lawyer office. I don meet am one on one. Wetin dey tell me say, whether I never still get the document. I tell am say, get document for where? When be say you chop the money run, how I wan carry get the document? You wan start to dey wan come kiss me, dey badger me. I tell am say, carry that your mouth go the other side. You wan come dey badger me for. How long e take you for you to meet up with am again after that very moment? After, since 8 years now, last 3 months wey I see am. After 8 years? After all this while, since 2000. You no see am again? Na, no, you never too tey wey I come see am now, since that time. Okay, with the money you call, you no ask am for the money? Wetin I go ask am for? Because na illegal package o. The country no dey accept that kind thing. Okay, because if you open am, na you yourself no see enter wahala. Na me, I go enter wahala. And e be like say she know, na im make am fit get that mind. Na im make wey get mind na fit do the thing na. Na im make wey get the mind do the thing. Okay, e get one thing wey I wan ask you. Sorry o. No wahala. You say na the German woman count that 12,000 euro give you, say make you take run that package. You come here to see the woman, yeah. Why that German woman? E no dey possible for that woman to run that marriage package for you for Germany for you to get documents? No, then you know say Germany there. When I dey there, I change a lot of things: age, name, identity. Now when I come come Italy, when I come review my real identity, my passport and everything. You understand? But when I seek asylum for Ghana, I no reveal my identity to them. So everything was like something else, name, age, everything dey down. I bring everything down to 19 years, all those things. Okay, it's like you are underage or something like that. All those things just bring a lot of things, you know. And my woman come, e come be like say my woman come senior me well well. You understand? With this thing, so wetin you wan come use 19 years pikin do? Pikin dey do, and you wey don dey, you know, you don dey reach like, you don reach like 40. Okay. You don dey use wetin you wan use 19 years person. And while that one no be my real age, you know. So all those complications. Okay, na im cause am. Na im cause am. If not, we for do am for there. Before they wan say, dem come notice. Wey dem dey already, they don see my passport, how I carry enter the countryside. During the process, na when I come leave the country, enter Italy. Really? Okay, now I don't know. This one are personal issues. If I say may I ask you, I just want to ask you. Okay, make people still learn. This woman wey be say dey talk now, this German woman, na person wey you really love, abi na person wey be say na because of all these processes na im make you dey. No, we don tey. Apart from that, me and that my woman, na person wey be say, or even all those things wey you see wey I achieve for Africa, na that woman do all those things for me. Na person wey be say, I really, I just meet am as I enter Europe. Na person wey I first just meet. And na true, I really love am. That's why no matter anything wey I dey do, I no dey use that woman dey play with anybody. Not because of the material things. If you dey talk about good heart, person wey fit stand with you, I no dey use am dey play. Na very nice person. Okay, till date, till now, as you still speak now, both of you still. Yeah, we are still together. All right. Lastly now, like, people wey be say go come across this video now, wey be say yes, they still dey like contemplate. You, okay, before I ask you that question, you go fit advise somebody based on your experiences so far, the life up and down wey be say you don experience for the Europe side so far. If somebody tell you now, say, okay, he get business like as you get before now, be dey well, like from that Rivers State, Port Harcourt now, wey be say people not really dey move like that. Move like You go fit advise am make he do the same way wey be say take do, wey be say he abandon him business, move. No, like, you know say the thing wey, the advice wey I get for anybody wey wan come here, no matter anything wey you dey do, like that our country, if you get wetin you dey do wey still dey fetch you, dey give you money, at least in the morning, come out before night go cover, get even if say na 10,000 or 20,000 wey you get as your gain in a day, just suffer manage am dey there, because stress wey dey Europe, very too much, e no easy. E no too dey easy like that at all. And no go automatically, e just be like say they say traveling is part of education. E just be like say na another school again. And this school dey take person years. But if they no dey even graduate, as e dey inside, na so you dey see more. You no understand? So e better make you hold your side, dey where you dey. Where you no dey, make you no dey hungry. Just dey there where you dey. You wey don take the risk come out. I know say no be, e get some people wey favour, e get some people wey no still favour. So, and people wey you no favour, na dem dey cry pass. Na dem still many, na dem dey cry pass. So na just few out of 100, na few wey dey place, na the place, the Europe side favour, you know. So just dey where you dey. Na only advice wey I go advise. If you fit dey get small small money, my brother, at the end of the day, just manage that your business. No reason if you wan come even say you wan travel come Europe, na to come visit go. No be say you wan come stay. All right, sir. Thank you so much for this great time. My great and wonderful people, I believe you all don still learn from this very one. I know our own advice no really be the ultimate. It's just optional. So the choice is yours for you to decide. If you still believe say wetin you dey hear, e dey share say e no really dey satisfactory to you, you still take the journey, come try. They say who no go, no know. Na who wear shoe, na him know where e for dey pain am. So na wetin we get for you for today, na im be this very one. God bless you, and we'll see you again.